Hello guys, welcome back to my channel. So, tabuk khai chwng pandao thangnai tongo, hwnkhe ready bo wngbaikha. Hwnkhe tabuk ang nokhornai, hwnkhe norok ani o video no paithak jora twi khe nai tongo, chwng bo jaga thangna hwnkhe Takarjala o, hwnkhe ah jaga o tini fasting prayer tongmala, hwnkhe panda tongmani, hwnkhe ah jaga o thangnai ta. Hwnkhe norok ano video no paithak jora twi khe nai tongdi, ani mwkhang tabuk. Yang auto kajak. Yang bus bo thangnai. Tamo, tamo, chirikhok tongna. Kadara, kala di ayang bwskang. Tabuk khe chwng auto kalaikha. Yang o. Chwng sokphaikha iko, tabuk chwng hablainai. Tabuk hwnkhe ang mai chasinai, hwnkhe swmai baksa phainai rok jotono chabaikha, ang tabuk last o chasinai ta. Tabuk khe chwng mai panda rok pai mai rok soi dugan thanglainai. Tak thanglai tongo kaisa dugano. Aro manwi rok naithok naithok tong hwnkhe habwi nai nung ta. Hang tonglaio. Nok naithok bwlai ma. Oh, nok da bo. Tabuk oro hablainai. Oh, yang. Tabuk khe chwng dukanni phailai. Yang gari nasingwi tongkha, auto. Yang nadi baby. Thuna muchungkha. Thuna muchungkha nwng. Tamo, tamo. Tam paikha nwng. So guys, tabuk hwnkhe chwng pandani nogo phailaikha, nogo sokphaikha, hinkhe ani cherai tabuk thui tongo, hinkhe norok ani video no paithak jora tei khe nai tongma bagwi norok jotono no hambai, hinkhe ani video no norok like, share and subscribe khaina ta pokdi, bye bye.